kaj što je tenko, tamo se kine, kaj nema sonce i cveće gine i došt odpaga, a mene duša zaludno moliš, koji da te sluša. Si pejam pesna, a zboroj nemam što i da kažem, ke bide lagan, bezbolno srce i pogled mračen, što i da rečam, zar to je taga? I ne prašuvam